peb tuaj teev txog peb noj hmo, yog nej sawv daws noj hmo na, nim nyob nim ntog, nim nyob nim tod, nim dab nim qos, ces tsis hmab tsis ntoo tsis tuaj tom hmab daim tawv daim tawv. Txog no tau peb yuav npus yuav los nej sawv daws noj haus lawm, nej hnov nrog tav nqaj tsis nqaj los rau peb txoj kev txoj haus. Peb noj hmo na, noj hmo pem hav zoov na, ntxim qab kawg li. Tej tus noog no mas tso li tso xwb. Tso tiag tiag lawm cov noog na. Ntxim zoo na, dawb hau tib si no. Nqaij nas na tam no. Peb cov kwv tij yawm yij yawm dab peb tuaj txog peb tuaj plaub hau no peb noj hmo, nej sawv daws noj hmo no, ntim mob ntim zaj ntim mob ntim qav, noj ntim tsis noj ntim ntiv qhom tsis pub kom daim tawv daim tawv. Los peb txog no tau peb yuav npus yuav los nej sawv daws tim txiv peb sawv daws noj hmo, nej nrog peb noj ua thooj ua ntwg no yog ua noj qhov pem qhov yawm nyob deb tsis pem nyob tsis ntuj.